berwisatawan menemani Kak Uni yang sebentar lagi mau balik ke kampung halamannya. Sebelum balik, sekarang kita temenin Kak Uni buat jalan-jalan ke air terjun yang ada di Lombok. Salah satu air terjun yang terkenal di Lombok yaitu Benang Kelambu. Ya, sama teman-teman juga sih di belakang tuh ada saya. Ada saya tuh jomblo. Jomblo dia guys, jomblo. Abang. Ada berani. Bisa gak? Ternyusuk ke belakang. Bisa gak? Ada bisa. Ada. Jatuh. Akalnya nih. Yap. Gak enak sini. Ayo dek. Dek. Sekarang kita lagi menuruni anak tangga yang jumlahnya kurang lebih 999. Tahu banget. Ya kurang lebih segitu guys. Ini anak tangganya tuh banyak banget. Dan Dan kalau turun kita nggak terlalu capek sih, tapi nggak tahu ntar ya naiknya kayaknya. terus Kayaknya naiknya kita capek. ya gitu deh. pas pulangnya capek. Jadi ini adalah air terjun yang menjadi ikonnya Lombok juga ya deh ya. Ya ini adalah salah satu air terjun di Lombok Yang udah terkenal ya demonya tuh. yang terkenal. Ada monyet. Ada temennya deh. Adem Sari. Alhamdulillah akhirnya kita udah sampai di air terjun Benang Kelambu. Kenapa disebut air terjun Benang Kelambu? Karena kelambu itu dalam bahasa Sasak artinya adalah gorden. Jadi ini tuh air terjunnya mirip gorden guys. Oh, kayak gorden kan? Apakah air terjun ini mirip gorden di rumah kalian? Jika iya, katakan iya. Nah, jadi di sini tuh air terjunnya ada dua, dia tuh tetanggaan, sampingan, dan dia tuh lebar ya dia. Nggak kayak air terjun yang biasa kan dia kayak cuman jatuh gitu doang kan. Tapi ini airnya tuh kayak memencar gitu, gimana sih? Kayak tersebar gitu gara-gara ada pohon-pohon di atasnya tuh. Tapi ini lebarnya sebenarnya sampai sana tuh. Tuh di belakang sini juga ada, di belakang sini juga ada. Tapi yang menjadi ikonnya dua ini sih. Tapi sayangnya di sini di bawahnya itu nggak ada kolam buat berenangnya. Jadi kayak cuma batu-batu. Kalau mau berenang di sebelah sana ada. Di sebelah sana ada kayak kolam yang khusus buat berenangnya. Sekarang kita mau berenang kan nih? Enggak ya? Dia mau berenang nanti. Jadi nanti rencananya setelah ini kita bakal main ke pantai. Kita bakal snorkeling lagi, ya deh ya. Iya. Turun dari tangga capek banget, keringetan. Tapi pas udah nyampe bawah adem, keciprat sama airnya gitu. Jadi adem gitu guys. Sekarang kita mau tanya kau nih, gimana perasaannya setelah sampai sini? Gimana nih kak perasaan kakak setelah sampai di Benang Tukel ini? Seneng banget, makasih Intan sama suami Rifki udah nganterin kita ke sini. Insya Allah lah nanti kita balik lagi lah ke Lombok karena masih banyak yang belum kita kunjungi juga. Ya, Di rumah kau nih ada nggak kayak gini? ada. Ada ternyata. Ada. Ini pokoknya terdekat. Dek, ayo. Nah sekarang kita mau ke lokasi yang selanjutnya. Jadi di balik ini juga ada air terjunnya. Dia cuma satu doang. Bikin. Masya Allah ini embunnya keciprat kamera. Adem banget. Tuh embunnya. Muncrat. Percikan air dari air terjunnya itu bikin adem gitu guys. Jadinya kayak adem sari. Sekarang kita mau
cari spot yang lain guys. Di sini tuh nggak ada yang tahu, jarang banget ada yang tahu ada spot bagus di atas ini. Kalau aku udah biasa kesini ya, jadi aku tahu. Kan dia anak hutan guys, jadi tahu kayak gini. Anak hutan. Tuh lihat tuh, kau ini sekarang lagi foto-foto sama suaminya, kayaknya dia seneng banget dah. Dan tukang fotonya kayaknya kurang gimana gitu. Jadi tukang fotonya masalahnya jomblo dia. Ayo kita intip orang lagi foto. Ada pelangi, itu. Ada pelangi. Ada pelangi. Baca. Jangan terus salah jatuh. Gitu nggak mau kayak gitu deh. Enggak usah. Kasihan yang nonton. Ya sekarang kita lihat orang yang lemah, yang cupu, udah kecapean, payah. Itu doang kecapean dia guys. Cuman naik nanjak segitu doang tuh. Udah lelah. Payah banget tuh. Oi, capek kamu dek. Itu minum air terjunnya dia tuh udah apa namanya lebih seger dia, jernih, steril dia udah higienis, ya kan ya guys ya. Sama air terjun itu sumber mata air, jadi langsung diminum juga nggak apa-apa. Lah bener, payah banget kamu. Kamu nggak mau minum kan? Minum air itu bener enak. Mata gaya, abang buktiin nanti kalau. Jangan diem kayak gitu kayak orang kesurupan lagi. Serupan deh guys. Kayaknya datang nenek-neneknya. Sakit. Kamu mentang-mentang pesek jangan nyubit-nyubit hidung abang. Mentang pesek nggak ada hidungnya. Capek nggak? Nah, Udah biasa. lama. Oke, jadi nanti di vlog part keduanya kita akan ke pantai ke Gili Nanggu lagi. Di sana kita akan snorkeling dan melihat keindahan alam. Iya, tetap ikutin vlog kita ya. Sebelumnya nanjak guys, sepi banget. Ya deh. Gimana tuh dari kita? Ini namanya perempuan. Kamu bener bilang kita. Alhamdulillah kita udah foto-foto di atas dan udah lumayan puas kita foto-fotonya karena foto-foto kita hasilnya bagus-bagus banget. Buat kalian yang penasaran sama hasil foto-foto kita di sini, kalian bisa mampir di Instagram Intan_22. Kalian lihat dah hasil fotonya nanti di situ ya. Bagus tahu, bagus banget. Sekarang waktunya kita pulang. Bye bye.